Месцам сустрэчы членаў пастаяннай камісіі Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Беларусі па эканоміцы, бюджэце і фінансах з прадстаўнікамі малога і сярэдняга бізнесу Баранавіцкага раёна стала прадпрыемства «Дзіпрыс». Яно займаецца вытворчасцю мэблі з масіву хвоі і дубу. Тут працуе больш за 800 чалавек. Можно сказать, объемом мы планируем достичь порядка 25 миллионов евро. Предприятие ориентировано на то, чтобы постоянно увеличивать рабочие, создавать и увеличивать рабочие места. Тем самым, соответственно, сокращать безработицу как в городе, так и по району. Усяго ў Баранавіцкім раёне на сёння каля паўтысячы суб'ектаў малога і сярэдняга бізнесу, а таксама больш за 600 індывідуальных прадпрымальнікаў. Многія з іх паспяхова развіваюцца. Занимаемся изготовлением картонной упаковки из гофрокартона, ну и из различных видов картона. Наши потребители – это, в общем-то, весь спектр нашей промышленности Республики Беларусь, начиная от переработки и до машиностроения. Мы уже вот 3 года ведем модернизацию нашего производства. За это время мы приобрели спектр нового оборудования. В этом году весной мы выкупили предприятие, находящееся в агрогородке Вольно. Вот. Мы будем заниматься производством соков всех видов. На данный момент у нас на предприятии трудится 20 человек. Вот. Ну, надеемся, что уже к концу этого года у нас будет трудиться около 50 человек. То есть мы создадим в районе рабочие места. Падчас круглага стала сенатары выслухалі мясцовых прадстаўнікоў малога і сярэдняга бізнесу наконт іх прапаноў па спрашчэнні і ўдасканаленні існуючага заканадаўства ў сферы прадпрымальніцтва. Мы всегда слышим от органов власти, от исполнительной власти везде, что да, много принято указов, законов, распоряжений, которые вот раскрепостили крестьянина, который творчески работает на земле. А мы сегодня хотим послушать ваших предпринимателей, чего не хватает, что еще надо для того, чтобы внести какие-то коррективы. Некалькі гадзін грунтоўнай размовы, безумоўна, дапамаглі выявіць моманты, якія патрабуюць больш дэталёвага разгляду з боку заканатворцаў. Такія сустрэчы ў розных кутках краіны будуць праходзіць і надалей. Алена Ракуць, Людміла Салзана, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».